Baya brok ang rok ni bagi hanyo hatini katal video tu thaika motivation ke naro jano comment khai shaka motivation video tu puti hine hinke ang tin naro bagi motivation tu phaika naro video no soya sak khana oi tongri te chasa khan ke last dewa video no like te comment share khanya ta pokdi te channel katal oi tongka hinke subscribe bok khlai nadi কাইটর হিমানি সুরু খ্রিস্টান রক্সিমি কাইটর হিনিয়া যত ধর্ম ন কাইটর হেলায়ো প্রভু ভগবান গড ঈশ্বর আবো হিমানি বুনি কগিয়া কেবা ল্যাঙ্গুয়েজ বাইসে হিনো যিনি কগব্র কগবাই হিনো ভগবান ন কাইটর কাইটর হিমানি আবো ভগবান সে হিনো কাইটর অনখতলানি দাল গোবাं langma गोनां rok no snamkha bobai kesar jagai no dal kisim kri te lekha jukha kri langma rok onokotolani hawa kuthumlai phaikya masa masa langma ni khapang khungsa tongkothar nok no hinai sawi mano a tongkothar nok no snamna sha tongoi tongo phiaba singhai erengmang kubui hinai khakhlai boro rokbo abo sahori maya aboino girja mondir eba masjid mutai eba kaithor no rutugui thilai jawa जों पकै थांगो langma bai motom laki eba langma no hamja kheno mutai bokma sakalayo mutai shuri ma sakalayo ako kubuino bebak tongkotharni kok bokholno abo tongkothar sapukti dofa rogui wanchumu thene dagarjak mokol phula ngai system borokni bisingo kaithor tongui tongmano sahori manya kebono selengke nasleke kaithor no selengma hai kalayo naslejak eba selengjak bororok khato nokjake kaitor khato nokjago hamjak mukoreng kaitorni borokni thani hamjak ma sanjao bojokto borokno janai nayo bongni bokhawa hamjak mungne tong akok sina bagai hamjak mungni bahai kisa sakman kheno a borokno khuriwo tisainawa abotai hamjak goreng borokno kaitorni khapang mano langmano hamjaknai borokno kaitor no bo hamjagui mano suri goreng ungo gonang gorei kana khora bebak kaitorni bukhani borok kebono norei toni yawi jotono no hamjaknani no bini goreng abaino जों langmano hamjak thai kalayo yakong kebel khairok ma singsarok no yasata kalayo bigra khangra rok no bemar gonang rok no hamjakna nango abotui tongkothar tongmung tongui borok mone suni tongoreng rogui tongui mankhe kaitor no manei mano tei afrobini asaimung samungo nangnai hinke baya brok tinini motivation asungno angkha khlaio noro motivation no jaja khana hinai hinke noro jotono kaham koreng tongbai di tei jotono no hambai।